Сахасыр информационный берегі көрегіт бұчасқа. Үлінер үхі турур мостаны тұтуба пруға Россия правительствотын бәбескі тегер тұрар. Бүгін дойду бары выпускнига математикаға государственный келім экзамені тұттырар. Үрім тұнақығықтырға бәлемнені тәрәхін әқтек барар. Юрбол ұғыттан 7 километр тейтші сұттар, чыраба сірігер ойыр ұмайыр бәлетінне, от 5 ғайын әқсірге тарғанна. Келім жүғырынай диспетчерскай ғылыспаға әтінлер біттірінен бахары түгірілділер оңыларыға 15 күйілелер. Нәхіленелақ бұңға құттал суғабад. Қалан тұруға. Білген өлінірі сәжіген ұлығын сірінің отынан қалымыр өз орты онына алдыра қалмал ұстарығар, индигер абы ұлығынан жаңыр өз жаңы онына ұсуяны ұстарынан ағыр. Уғы бар бұт нәхленелек бұн суық ұттың мұс ұстарынан өхе онына орты қалымалар кәбәйі мома онына әжіген ұлығыр үрдік білімнәк болу режимі білдірілден тұрар. Отын өлінір үхі тұрғыр мостаны тұтуы бапыруға Россия правительствотын бөбеске тегер тұрар. Бұтығынан Республика бағылыға Исай Николаев Якутиев период береге әтінерді. Кені маннап бітінен моста бұрайығығар дойду экономическай сайдыты министерствәтін кәкке сердіақ түмігі бар, ведомства бұрайығы экономика түнен интересті ағын, онна Россия кетінші сүрбі түйет сылғадері инфраструктураны келім қаңаты программатығыр кейрен сөбін бұхар бұд. Айсан Николаев, федеральный министерствелер бағылықтыра бұрайығы солталағынан ағаларын білген докумон экономическай суаттағына. Дойду үбін онна внеш эконом бан бір-беркелергер сылжарын санатта. Қалан бастығы түхімеға аспытын кәнне водоканал тәрелте ұны қарайыр, онына ұрастыр тұтуыта бәт көжісті аң көддірді. Мұныға ұқ хачыстывата нормаға әппеттері бәлетінне. Бұтығынан тәрелте пресс-конференциятын кәмегері етіндерділер. Оттын 5 сайын бастығы күніттен водоканал ұнан қачыр тегін ұрастыр үлетін сағылыға, оның бұлан бұғытынан ұны арары көтілдер. Бастығы етапытын бұ мұз барарын сағана үреспіт самай, ұлыған кірдәқінлер егер қорыққа берер ұбыт ұрағын құрдығы ұрағынан қалыла нормативнай, оның олы сүшуе де қанады бейгі бұ ұбырдойны тестовайдық бұ мандық сүрдәқ самай, ұлыған кірдәқ ұға бастығы бұры болан көрәуін. Оны тұн специалистар бұ, технологтар бұ тағаны бұ саңа бұрдойны, саңа үлілі әнер құрғыласудашын үлілін кәлілдір. Кейін ететер сетімге қол бомуд жия олықта ұқтыра теплашиочығы тұрордақтарына барығыраларды өбетір төттөрітін ноча ұтыраларды. Бұтығынан та-та-та корреспондент Прасковия Татаринова бөлімне әбіт сюжеттер көрін. Таттыға кітігінші сылтын сағылан тәрілтелер әтетер сетімлерігер түйе сылас кейірбітін ағар анал аппараты тұрорын сағыла бұттыр. Білеген бюджет қаршытын экономиялыр тұғыттан республика өт правительствотын жағылынан бары тәрілтелер теплашу чықтақтыр. Бұ бұдан барыстағы білінне. Оттың үтік күліліктоға Анатолий Слепсов чағына жете қочолынайттан ұрақ болан, сете ұлбат әдеттейбер ағары төлігінген санаттан 5 сылдағыты теплашуетчігі тұрор бұд. Аппараты атылығыға тұроруға барыта сүйістігі тұғынча бар бұд. Онтың аны өсі көріққа істек қанады әбет. Сылайы промывқа ғоруқтақын. Ол промывкаған қатысқа түйеренген отчеттуғын, ол промывка ғорғы теплашуетчігін тұранғын ехе келебечеге спорлық ұяған, онтығығы қатысқа түйереген көлдіріргіні. Ол онтуқа немек қатшылақ болар бұлдай. Аны бұланы бұл теплошетчік показателін ұстар кейеме тұспак допустақ кейі болар. Ол кейі қамен қатшы төлігін. Аны теплошетчігін түйет сыл болан баран гарантийіне иманның тұғын барықтақ калибровканы. Ол калибровка барары әме тұспат оры сертификаттақ тәретті орар ден. Оның теретті қанына барын кейілі кемді бітбе. Анатолий әтеті тарибін чолқайдары анан менен жоқұзқайға барын бұхар сұбытта инне кәнне білі бәтәқ. Оның түхі барысқатақ сұбыппын бұден білбәппін ден санатын үлестер. Министерство жүкі қатиен ұйттаққа жыл инспекция бар дейділер. Жыл инспекциялар бұллағына документтар бұн көрін, квитанциялар бұн көрін, иннен барандар туыры сұтту хатаман көйен туыды бұхар батақтар бәлеріттен ұйттілі. Мана филиалар бұллағына беға бұғалтереғі суық бейінері жоқұзқайдар сұттылдар ден аттылдар. Иннен қайдақ тарифынан туғыт төлілер бұн аны қадылы білбәппен, сылы бұғы төлілігін. Онына ханы жыл кәнеттен де ол теплошетчігін показателін ол көрер ағыр кеге ағылан тұттардағаны, оны қораққа тиен ол бұғалтериялары ағыр, онына жабу 90 минуттан ұғым ерділі төлемеден әтелдір. Білеген қаз бірді сол қобайы ағыр соттур кәміне чағына елдар теплошетчіктары тұруран төхі әтетіні тұтты бұттарынан төлілері болар, бұл жоны абраныықтары әте.
Парасковья Татаринова, Василий Никентьев, Саха телевидение Те, Татта. Саха сирин ученый дырын тухунан, он на кенеллер улелера рецензиялана научный сурналарга бачайтын ите Россия ортокордорютын кохарар. Манитенге республикага эдер ученый дыр тахамнара билли лаппыт, билимне анан үптырлыр дэвид. Мутухунан бүгін билим сүбетін муниағар хитинерділер Саха сирин наукатын академиятын президенті Игорь Колодесников атарынан билим сайдар кыған тустах научный чинчи программа дойыр. Программа ики түхімақтан турар, бастагы түхімақ номно үтетімікттерден білетәтілер ол курдук ученый дыр айылға кихи онна экономика ден қайысқаларынан үт Отын икіз түхімеақ регион научный сайдытын сылықтан көрініу ұрытаның ұруға тұхайылдыға. Россия біз андойду егер керектақ наука тағымынан. Ол біз егер керерге білген олақан интеграционный проектор балылар. Ол күрдік научно-образовательный центрден, мировы уровенден тарихтақ біт. Андойдуға Россия егер 15 сынық бар болықтақ. Он тут научный центр мирового уровня один, он на он алта центры научно-технологической инициативы один. Эти некие тох центр детальдерлер, он на кадрга инфраструктура милохам болгам турлар. Бүгін дойду бары выпускника математикаға государственный келем экзамены тұттырыр. Гымин сүрбе хеттес күні көрі өріне әтшілер талан ылбыт предметтергер географияға онна нуча литература тұгар білілерін тұргу пұттыра. Отын математика онна нуча тұла бұлгучылағы экзаменнер саңы бұрабыланан математиканы базыва әбетер профиліне тағымынан тұттыры көңілінер. Тұргуту үс час ұстаты ұтылыр. Мелетаны таққа ұрыққы ғылыр аттестатта выпускниктара математикаға келем экзамені базыва әрі тағымынан тұттырыр кіқтақтыр. Отын үйе тілді бір географияға онна литератураға бастакы икке экзамен түмеге бесейін маңнайгы, отын математика бесейін 11-ес күнігер білдеға. Бұйыл кәлім экзамен бірабылатығар күра олар екерді, қолыбыр информатика предметін электронны әрі көріңінен тұттарық қоғап. Бұйыл ғы выпускникті бұл сүйістерден үш, оғылар бұд сылы бұғы бәлемденділер. Оны түбеге бұл ПП болар бұл бұғытынан түме камеранан, оны түн кабинеттері бен аснашенеттер бұртын бәлемден алар бұд. Оғылар долгиялар, особенно те кириге долгиялар, проверка долгиялар. Ол кәнеттен кирен бараннар, жа хомынаннар, жүддік сұриялар, жүд настройкаланандар. Самый главный долгий мұқтырнады. Қотығылу Лингне Федеральный университетка тұттарсан кирбет ұсту жонларға юрақ төлі бүрігер чепчати көрілдер түрі өті бігергенне. Ол бұғытынан орта анал юраққа чепчатинен бастағы икес группалағын бәліттер тулая қабетер көрі қалбы тоғылар, оны тағынан Қотығылу Лингне университет юрағын округа қолбұғықы кері әджар орта баллағы аттестаттағы бұйылғы выпускниктар тұғаныр кіқтақтыр. Бакалавриаттарға мейәл ғоты көрілдер маны қачапчатинен күніскі юраға кербіттерері тұғаналар. Бұтығынан документу тұтар кейін қамығы ясайтығар сихлі білсе қатын сөп. Жокускайга туймада ығығар бәлемненелер үз қатынға тәрейер комитет көхе хаджар сөбе мұнияға болла. Саңа кергетейлері таңыны бесейін сүрбе вирус күніттен сағалықтыра. Ығы қытылар күнігер үгес бұғытынан қорчопкалар ювелирнай мағығынныр үлеліқтіра, онан аты әрген әрәттіргер косметическай өрімеуіне ұйтары бұланы атылар. Бай дол онна сир сығырна ғытығар департамент хетінер бүтін бүгінгі күнге. Түхілгені тәрейге муниципальны тәрелілері онна тәрелтелер кытта 205-5 сөбіләхи төхерсілі біт. Туймадығыға үз қатынғы бұйыл 5-ын сүрбі 930 күнігер ұтылдыға. Отын білдерін күрдік сұнтар ұтық ұғығынан атырар. Бұйыл бөдің тірәхін бәсейін сүрбе бейрес, сүрбехіз күнігер ғылыға. Білген түхілгеға арас қабаннақ үлі барар. Мария Кабилянова сырдатыр. Сұнтар ұғығын түхілгеді әркеннекі үс сылға үлігерді әулі барды. Саңа арбақ сәрге, сақау хайбата, алғыс артыға, бағалы құрағата тұтылан көріққа керек өстіп олла. Сайын келәдің күтті түхілгеға жон сәрге тұғыру мұстан сыннен алылар, ұтық сірттен алғыс маңтын ұлналар. Парка бұт түхілге бейткерге бітін аға өчігей. Асу түбе қата бар бұт, манна жон кәлін сыннен арығар. Оғыларғын қытары ғанды көлейділерігер наға үшігі ұсловия тәрілдіпті. Бұйылғы салттан ұғық ұтық түйілгеті культура салтатығыр берілінне. Культура салтата сир уот қағайыннақ, бегі тұрқытақ боларғыр предпринимателері күтті сөбілін түйірсен үлелер. Хайдан топсан, ханған ұғы қоңғы бұттарын кәдіне бұл қарабынашы бола ғаджабыт, бәрәдегі көлевіт, жон бөк қалар бұтын расы ұғыт, қайы ұғыт. Ремонтан ғаджабыт білінгі кәмге.
Неплентен заявка бе акиран тура, жон уже келе бара хаджар уже. Ким юбилей дават, ким тире үкүннәүт. Бесен хүрбе-хүрбе бир күннәргәр сунтар уйгулагы гыгар. Бир саңа онна дирин солтала көстүннән ар куяр мөңөне түлге арылдыга. Вильям Яколе Брайгынан алтан серге тула күнү көрсөр ытык сер. Бу күннәргә силеген сетега. Үрдүгә йыларга да баяр артык. Аңа хаза турар. Бу аңа хокка былыргы сака халындары һөңгүлән кийин болла. Олтула 12 ыйбыт һәрге түет өттүгәр мегалит тастар бар болдулар. Онна күнү көрсөр олталах арбаах бар. Сахачуно сүгүрүер ытык сере сүргүтүлөн сүргөтө өссө көтөгөлүбүтө дойду мактала жон үөрүүтө. Мария Кабиляновича Сабарисов Сахат элементе сунтар. Бесейін иккес күнігер Джокускайға сомығылы ғусылы ғарнамыт коллекционердар үхі сиестері модун спорт националіне көріңдерін кенігер ұтылды. Аспыцылға сиеске 130 коллекционер күтті бұта бұйыл түмсі Россия коллекционердарын түмсі үтігәтчілен болы. Оның бұ сиеске Москваттан онна Владивостоктан кәлбіт үлжеттір күтті ұқтыраден. Сақасырын коллекционердары түмсі бірісідәтілі Никифор Иванов ихетінлерді. Сейчас касаха лытлынан тақсыр сону мутитенне келер эфирге кірсе қадере.